Deficiência Madalena da Costa, russo governo, ato desenvolve educação baema com deficiência. Exigência né, ato russo deficiência físico, Madalena da Costa e a cerimônia atribuição diploma para estudante equivalência CIRA e a Centro Comunitário Aprendizagem Cristo Recreativo. Madalena da Costa contente oportunidade de benjetan, mas que o condição hanesan é uma deficiência, mas bebelhetan oportunidade de estuda. E sorenselo Madalena da Costa mostres de tama banhira remata te russe centro aprendizagem refere, honia colega deficiência siracelo, labele continua ba nível secundária, hanesan colega siracelo, nebela osso deficiência, tamba sedau que centro aprendizagem ho nível refere ba ema ho deficiência. Tambane nia russo ba governo, tão importância e a educação ba ema ho deficiência, basa educação bele transforma ema nemores. Karik bele, bele kontu gubernu para fali lo ke fating tau fali ya fating ide atunu ne ambele kontu no fala menye studio ba fazi sesnya tama amni ka kasira tinang hira kliu bani sira ma sagora hin to kula fur hela ma ke sijak iha fating atu kontu na sam jene rekomendasam bot ide ba gubernu li li ba sang nasional edukasaun nia atau prepara prepara tambah fase sesnya atau nanti ambil kontinu siami para jadi ini ne amnya apa ini siklot ya atau kontus kontinu sang atau nanti amnya bela aumenta amnya komitmen tu ni bela bantang kono ba edukasaun nia tambah edukasaun mak transforma emani moris edukasaun mak saya sabi ba desenvolvimento se para jadi ini ne amnya cinta triste kata kami lakukan oportunidade na fatin ya kliu atau rekomendasaun ba estadio atau aumenta tan lo que tan espaço ini la bela para lo que tan espaço ba futuro dan difícil debes ba ami e mo deficiente e deficiente o hin ha lo deficiente sira malo deficiente sira representa deficiente comunicação gestual deficiente mata fisik atau nene aumenta tan pasuk ini atau ambil kontinu apa fase seis ni atau nene ambil he tentang ambil diploma apa fase seis ni atau ulur kontinu apa universiti. Madalena da Costa representa nene maluk sira nene beho deficiência sira seluk o suba governo atu cria fate a produzaze nene máximo o de nene ema ho deficiência sira mas pela acesso ba educação nene adequado. Total é uma deficiência em cima do diploma do Centro Comunitário de Aprendizagem Cristo Recreativo, a Mutuk Emanensa Nures em Lima, Leopoldina de Carvalho, Tito Silva, Ziemen.